Moni ndine Jack. Nde kwachitika ngozi ku Ghana lero lomwe pa 6 August. Akuti ndege ya military ya ku Ghana inanyamula ma officials akuluakulu amboma. Ndege ya Ghana Armed Forces akuichira kuti Z9 inasowa simaonekaso pa radar itanyamuka. Akuti inanyamuka mamawa ma 9:25 to be precise kuchoka ku Accra. Ati mapita kudera lotchedwa Obuasi. Nde itasiya kuoneka pa radar pamene amayionera ndege kuti kuenda apa icha anamba kusakasaka. Kunatchuka kunena kuti kwasowa helicopter yomwe mwakwera a Minister of Defense plus a Minister of Sciences. A Defense Minister akuti a Edward Boama ndi Minister of Environment, Science and Technology Ibrahim Mohammed. Crew ya mundege ogwira ntchito ngati pilot, engineer analimo anthu atatu pamene 5 analimo officials am government oti anthu akuluakulu oti ena umene tikunenera Minister of Defense, a Minister of Environment, ena wa Acting Deputy of Security and Coordination anthu onena kuti akuluakulu amboma, ena Vice Chairman NDC. Anafotokoza ndi anthu amene anali mudera lomwe ndege yagwayo akuti ku Ashanti region. Ndawuchirahe yasora no pani yakuyafo na babia yafo so ben forest no enti ebra ya wofo man yatise bibia blast adayona ndegeja ikugwa inali sini yoopsa kwambiri yaphulika ndi kuyakiratu pomwepo kuti pangotsala zidutswa ndi phulusa. Vuto lake ndoti ena anapita ndi makamera sangasanga ndizonena kuti zimaonetsa ndithu anthu oti apsha kwambiri zosakhala bwino nde a Ghana Armed Forces akuti akuyang'anayang'ana apanga kafukufuku investigation muphulusalo ndi zomwe zatsalirazo kuti aone ngati angapeze evidence yonena kuti chapangika chani, chapangisa ngozi nchani, nangasi investigation sukuti mangokhalira kuti blame komanso kuona kuti panalakwika chani kunena kuti patsogolo chisadzataniso chisadzachitikenso chikonzedwe. Ku Ghana akasiku oyamba chaka chathaso kunagwaso helicopter inanso kuti yatengaso miyoyo ya anthu choncho. Nde boma la Ghana lapereka direction kunena kuti mbendera zawo zitsitsidwe, kuti mbendera zawo zikhale pa half mast. Sonyoza kuti sizikhala pamwamba mene zimakhalira koma zikhale half kupereka ulemu kwa akuluakulu awo amene amwalira. Izi ndezoopsa ndizomvetsa chisoni zomwe zikuchitika ku dziko la Ghana. Zikomo kwambiri.